Omomura oyomo okonyora osomeire obopasta nigo akwomana mono. Aiga amega y'ogokora edigiri y'abwo abwo ne chikanisa gosiekwa. Ayagokorekana Nyakenyerere, Ibencho Division, Kenya Sub-County, Kisii County, Omosake oito namange. Ekero ogokora egento ogokora komaete ng'a motwe yaye amatunda naro, na iga nigo agocha magega ya korona gotenenia abanto amanyinga, ase yatenenirie omosae oye oyomo obo, na koteba ng'a obopastor asomerete bono bwabeire asara. Batei tata. Iga iga bono buna togokwana, omomura oo nigo agoitita, agoteba nonya akorete egasi ya mochengo, kana ngo bono tateneini buna ateneine okoba ya korona. Aye namakong'u. Enkoro y'omomura oo nigo yakire bobe, pamoja nabande abange abwo bakonyara koba bakomobwatisia ase kera egento kerete, mpaka baria bonsi basomerete obwarimu barorire ng'a nasarara ase Kenya yonchokire na koba ng'a nense ere flati. Tari arayioka. Buna togokwana iga, baria bagokora egasi eng'ago buna eya mochengo nigo barorire ng'a ebare neprofit kobua abande. Aiga nare twarorire na koikaransa egeteni giaito na goaka ng'a mbuya mono genderera koba amo naintwe. Omong'ina oyomo oyio ore omonetu mono, nigo abuna erekodi, aiga amega y'okobeka ekebesti getubete bake ekebesti obasaisi getubete bake esigati. Ayagokorekana, mogongo echiiro, Kisii County, omosake oito namange. Ndugu nere buya ekero ogoisoka gwaisoka kwarorokana buna omong'ina, na iga nigo agocha magega y'omong'ina oyo oyomo kobeka eyanga eyio ere enene mono, mpaka ase abanto basinywe gotabautisa ng'a nomogaka gose nomong'ina. Ayio namakong'u. Nigo bono omong'ina oyo iga abogorete egekabu, Agwo ase abanto banchi gochambwa ng'a nomong'ina gose nomogaka, korende ase banyora nomong'ina gwetera risiko nyuma abwate rire rinene mono. Okwo nogokumia tata. Nigo bono yaba egento ki'ogokumia, abagaka bainge koni chiombe banyara koba bakomotebia omong'ina, Beka ekemanyereri eki kero omonto akorigereria na komanya ng'a oyo nomong'ina korende tari omogaka. Tarereti ogoichana ase mwaye. Ndugu, nonya nefamiri yaye ekero asoka nigo ekotonyorekana ng'a imbamotebi ng'a gwesokire bobe, korende oteba ng'a my dress my choice. Nigo bono omong'ina oyo iga anyare koba gakoirana magega ya kera omonto komwaki eriso na komotebi ng'a gwesokire buna etatakeire. Nigo bono twaikaransire togwaka chinkobi na kobatebi ng'a abanga buna aba iga nigo baganeirie basomerwe atarani gose babekwe ebinyerere. I just want.